Сывлать те тӳпе ҫӗр ҫине ҫумӑрпа сӑрхӑнать. Шевлепе ӑмӑртса ҫулҫӑсен вӑйкарти сывлӑшра ҫаврӑнма тытӑнать. Уйӑх пек ҫавра, ҫӑлтӑр пек ҫӑра, хӗвел пек ӑшӑ, пыл пек тутлӑ салам яратпӑр. Ку эрнери ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне илсе ҫитернӗ ҫырусемпе кӑмӑлтан паллаштаратпӑр. Анне пулсан хӗвел питре, анне пулсан кун-ҫул хитре, ҫемье пулсан телей питре, юрлать пӗр вӗҫӗм чун-чӗре. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларма ертсе пыракансем. Пирӗн анне Надежда Николаевна Квасова 1939 ҫулхи юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Хирти Пӑва ялӗнче ҫуралнӑ. Паян эпир ӑна 80 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласшӑн. Пултаруллӑ та ӗҫчен хӗре ҫак ялтах пурӑнакан Федор Зинонович Квасов куҫ хывнӑ. Вӗсем ҫирӗп ҫемье чӑмӑртама пултарнӑ. Сӑмах май, атте те ҫитес вӑхӑтрах 2020 ҫулхи нарӑсӑн 17-мӗшӗнче 80 ҫулхи юбилейне кӗтсе илет. Аттепе анне 57 ҫул пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе алран ал тытӑнса утаҫҫӗ. Раиса, Людмила, Алена, Ирина хӗрӗсене тата Радислав ывӑлне кун ҫути кӑтартса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Паянхи кун 11 мӑнукӗпе тата ултӑн кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнаҫҫӗ. Пирӗншӗн, ачисемшӗн, аттепе анне ӗмӗр манми чи ҫывӑх ҫынсем. Вӗсем пире мӗн пӗчӗкрен юратса, чун ӑшшине шеллемесӗр пӑхса ӳстернӗ, вӗрентсе пырса анлӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Хаклӑран та хаклӑ, ҫутӑран та ҫутӑ, юратнӑран та юратнӑ аттепе аннене саламланӑ май пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Эсир пире савса ӳстернӗ, пурнӑҫра телей пилленӗ, ӑс парса ырра вӗрентнӗ, ҫунатсем парса вӗҫтернӗ. Аннемӗрӗн кун-ҫулӗ ҫӑмӑл пулман. 10 класс пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл тӑван хуҫалӑхра фермӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. 1959 ҫулта тӑрӑшуллӑ хӗр Магнитогорск хулине чукун ҫул ҫине грузчик пулса ӗҫлеме тухса кайнӑ. Аннен аса илӗвӗсем тӑрӑх 60 тонна кӗрекен вакунсене пӗчченшерӗн пушатма та тивнӗ. Анчах та вӑл пуҫне усман. Икӗ ҫултан тӑван яла таврӑнсан аннен пултарулӑхне кура ӑна колхозра бригадир пулӑшаканӗ пулма суйланӑ. Каярахпа ревизор тивӗҫне пурнӑҫлама та шаннӑ. Пирӗн аннен пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 58 ҫулпа танлашать. Ӗҫне кура хисепӗ. Вӗсем мӑшӑрӗпе иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Хаклӑ аттепе анне, эсир пурри пирӗншӗн пысӑк пуянлӑх. Ҫулсем сисӗнмесӗрех иртеҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн аттепе анне Радислав ывӑлӗн ҫемйипе туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Сире ҫирӗп сывлӑхпа нумай ҫул пӗрле шӑкӑлтатса пурӑнма сунас килет. Килте яланах сирӗн мӑнукӑрсемпе кӗҫӗн мӑнукӑрсен сассисем янраса тӑччӑр. Пире мала та пурӑнмашкӑн хавхалантарсамӑр, ҫунат парнелесемӗр. Юратнӑ аннеҫӗм Надежда Николаевна, сана чунтан тав туса саламлатпӑр пур йышпа. Пурӑн 100 ҫул савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, юратнӑ ачисемпе мӑшӑрӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Илемлӗ юрӑ пултӑр парне. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне чӗрепе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах каялла шав киле хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса пама. Валерий Михайлович Кириллов 1936 ҫулхи юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Ҫӗрпел ялӗнче ҫуралнӑ. Пурнӑҫ тутимасене ачаранах астивме тивнӗ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман. Вӑрҫӑ ачисем пайтах нуша курнӑ. Ҫемьере пиллӗкӗн ҫитӗннӗ вӗсем, тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр. Ашшӗпе амӑшӗ Татьяна Анисимовнӑпа Михаил Кириллович пилӗк ачине те аслӑ пӗлӳ пама пултарнӑ. Валерий ҫемьере иккӗмӗш ывӑл пулнӑ. Тӑван шкула лайӑх паллӑсемпе пӗтернӗ хыҫҫӑн Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗнче ӑс пухать. Аслӑ пӗлӳллӗ специалист пулас ӗмӗт ӑна Хусана илсе ҫитерет. Вӑл Хусанти ветеринари институтне вӗренме кӗрет. Аслӑ пӗлӳллӗ диплома алла илнӗ хыҫҫӑн тӑван ялта Ҫӗрпелте выльӑх тухтӑрӗ пулса мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах партком секретарӗнче те, правком председателӗнче те вӑй хунӑ. Ял ҫинче коллективра яланах хисепре пулнӑ. Ҫӗрне-кунне пӗлмесӗр ял халӑхне пулӑшма васканӑ, тӑрӑшса ӗҫленӗ. Валерий Михайлович ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн, нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ, грамотӑсемпе хисеп хучӗсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. 1966 ҫулта Чӑрӑш Хирлеп хӗрӗпе ялти шкулта кӗҫӗн класри ачасене вӗрентекен Анастасия Кирилловнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Анастасия Кирилловна 1946 ҫулхи утӑ уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Чӑрӑш Хирлеп ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Тӑван шкула пӗтерсен Канашри педагогика училищине вӗренме кӗрет. Алла диплом илнӗ хыҫҫӑн Ҫӗрпелти вӑтам шкулта кӗҫӗн класри ачасене вӗрентме пуҫлать. Ӗҫленӗ хушӑрах куҫӑмсӑр майпа Шупашкарти Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленекен педагогика институтӗнче вӗренет, аслӑ пӗлӳ илет. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ачасене пӗлӳ парас ӗҫре вӑй хурать. Пурнӑҫра чи кирли – мӑшӑрсем пӗр-пӗрне юратни, хисеплени, ӑнланни. Пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса утнинчен пахи мӗн пур-ши? Ҫак сукмакпа тикӗссӗн утма вӗсене куҫ тулли ачи-пӑчи те пулӑшнӑ. Хисеплӗ мӑшӑр пилӗк ача ҫуратса пӑхса ӳстернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Улттӑмӗшне Анастасия Кирилловнӑн йӑмӑкӗн хӗрне, тӑлӑха юлнӑ пӗчӗк хӗр пӗрчине Иннӑна хӑйсен хӳттине илнӗ. Тӑван хӗрне пӑхнӑ пекех пӑхнӑ, вӗрентсе кӑларнӑ. Халӗ вӗсем пурте ашшӗ-амӑшӗн ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухса кайнӑ ӗнтӗ, ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтессинче пурӑнаҫҫӗ. Аслӑ хӗрӗ Светлана Шупашкарта тӗп бухгалтерта вӑй хурать. Лилия амӑшӗн ҫулне суйласа илнӗ. Ҫӗрпелти вӑтам шкулта директор ҫумӗ пулса ӗҫлет. Вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентет. Кӗҫӗн хӗрӗ Татьяна Мускавра пурӑнать. Ывӑлӗсем Алексейпа Валерий ашшӗ пекех пултаруллӑ ҫынсем. Арҫын тивӗҫне тӳррипех пурнӑҫланӑ. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ. Ачисем те ашшӗпе амӑшӗ пекех тӑрӑшуллӑ, уҫӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен те пултаруллӑ. Кам атте-аннене ыр сунать, вӑл ывӑл-хӗр уссине курать тени тӗрӗсех иккен. Ҫӗрпелте пурӑнакан Анастасия Кирилловнӑпа Валерий Михайлович Кирилловсем пирки хӗрӗсемпе ывӑлӗсем ӑш сӑмахсем ҫеҫ калаҫҫӗ. Паянхи кун хисеплӗ мӑшӑра ултӑ ачи, кинӗсемпе кӗрӗшӗсем, 14 мӑнукӗ, мӑнукӗсен тӑватӑ ачи куҫ тулли савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. Хисеплӗ ватӑсем кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнаҫҫӗ. Ватлӑх енне сулӑннӑ пулсан та ал усса лармаҫҫӗ ветерансем. Кил-ҫурт таврашӗнче кӑштӑртатаҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗхпе аппаланаҫҫӗ. Анастасия Кирилловнӑпа Валерий Михайлович Кирилловсем чӑннипех те мухтава тивӗҫлӗ ҫынсем. Эпир савнӑ мӑшӑра, чунтан юратакан аттене, ырӑ асаттене, сӑпайлӑ кукаҫине, пултаруллӑ мӑн кукаҫипе мӑн асаттене, хаклӑ пиччене, сумлӑ хӑтана, ҫывӑх тӑвана Валерий Михайлович Кириллова 83 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫут тӗнче тивлечӗпе киленсе ачисемпе мӑнукӗсен, ҫывӑх тӑванӗсен, тус-юлташӗсен, хӑти-тӑхлачисен юратӑвӗпе хавхаланса чылай ҫул пурӑнма юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан иксӗлми вӑй-хал, малашне те пӗр-пӗрне ӑнланса, килӗштерсе, алла-алӑн тытӑнса пӗтӗм йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме сӳнми юратупа ҫирӗп шанчӑк сунатпӑр. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай. Кунтан кайсассӑн сӑмах-юмах ан тӑвӑр, хыҫран сӑмах тумасан ӳлӗм килме кӑмӑллӑ. Ырӑ туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкӑр. Эпир Шупашкар хулинче, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра, Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр. Чипер пурӑнӑр.